hari ibintu bitatu umuntu abinesheje bakunzi bahuri Kanani TV turaramukije mu izina rya Kristo Yesu twakaze mwakino kiganiro tubanezeye gusubira kubakira turamutse umwigisha wacu mukunda kubona cyane mumeze neza kuri ndashima Yesu Kristo nawe n'amahoro meze neza cyane sinigera mpindura Yesu aracari ku ngoma biraryoshe burya abantu b'Imana bararyamanye ibanga abandi batazi kandi aho oye naho umuntu avuga ngo ndamahoro suko ibintu byose biba bimeze neza oya ntagire uzoguhenda umuntu arashaka kumererwa neza kandi akumva yuzuye amahoro kandi hari bitagenda neza kubera iryo banga nyene umunyeshuri umwe muyiga muri kaminuza hama kujya kuntu bafisha amanota asanga yananiwe ariko yumva amahoro menshi mu mutima aca baza bagenzi biwe ngo mumbwire yari umukizwa ngira ngo nanubu aracari umukizwa aca babaza mumbwire ndakomeye canke ndagwaye turakomeye umaze umwaka wose muri kaminuza wirukanka ukazumva ngo wananiwe ariko kumva ufise amahoro atemba bigenda gute ni Yesu atanga ayo mahoro nayo wenyene prema wa mahoro yesama arutayo narinzi none ngenda habona kuko nize kwizera haleluya amahoro sisatanga ntagereranye amen ntahagarara ku byo ufise ariko ahagarara gusa kuko waronsa amahoro atangwa namwe n'amahoro amen kuko amahoro mweneyo ni Kristo kuko amahoro isitanga n'ayakanya gatoya ariko ayatanga ahora turi mu bihe turiko tuvuga kuri ya minsi 40 Yesu yamara mu isi ariko yereka abantu agiye gusezera abigishwa biwe bababwiye ngo amahoro yanje ndayabagabiye abantu b'Imana yo twamana amahoro nubwo haba hari ibibazo bakubaje umeze neza kuko Yesu ari ku ngoma haleluya amen ni wenyine yapfuye akazuka imva yiwe iri empty iri vide wadutangura reka dusenga Imana mwami Yesu turagushimiye kubw'imbabazi n'urukundo rwawe tugushimira kubwo kwera no kugira neza kwawe tugushima kubwo bitangaza ukora tuguhaye ikaze mwakino kiganiro uzubane natwe kandi tuganirize icyubahiro n'inganiro bikugarukire mu izina rya Kristo Yesu amen uyu munsi tuganira nk'uko twabivuze mu kiganiro cyaheze uburyo umuntu ashobora kwifata iyo afise umurengera abantu benshi hari igihe baba mu bihe by'ibibazo hama ikindi gihe Imana ikabibuka bakagira ibintu byinshi canke bakagira icyubahiro cyinshi bakagira iteka ryinshi bakagira amafaranga menshi bakagira umutungo mwinshi ni gute umuntu kwifata mu ivyo bihe uyu munsi mwaduteguriye ninde muri Bibiliya yoba yarageze ku rugero nawe agira ibintu byinshi by'umurengera mbega we baba byifashamo gute mbega ni mubibona gute hariho umuntu umwe muri Bibiliya yagize ubutunzi bwinshi kandi icyatumye ubutunzi bwiwe bugumaho ni banga ryo gusenga yagumanye imigenderanire myiza n'Imana ntiyigeze aha agaciro ibyo atunze ngo ave ku Mana ariko byose yabigumije mu kuboko kuhora nawe yarinze ava mu mubiri acubashwa kandi n'Imana imushingira intahe rero uyu munsi nawe ukaba ushaka gushingirwa intahe n'Imana uri umutunzi ku Mana ntuze wigere wibagira iyo wavuye kuko iyo wibagiye iyo wavuye wibagira niyo iri kuraja reka dusome ijambo ry'Imana mu Itanguriro igice cya 26 dusome umurongo w'13 ngo uwo mugabo aba umutunzi agenda arushiriza gutunga gushitsaho yabereye umutunzi bihebuje amen uyo ntawe Isaka yarabaye umutunzi rurangiranwa kubera iki kubera yabaye umuntu yubaha Imana ntiyigeze yigwanirira mu ntambara zose yaciyemwo yagumye byose abihereza ku Mana akavuga ngo icyo Imana idashaka kombamwo si canje
kuko urabye amariba yagiye kwimba hari igihe yimba akaca abona abungere baje kumugwanya akaca abwira abari ko baremba ati nimureke ibisi byanje wow agasubira ati bakamugwanya ati ibisi byanje umugabo ngo arimba asitse kuri kwiriba abona nta ntambara waravuga ngo ndashite muri Rehoboti yanje amen ahiyaguye numva rero yari umuntu yubaha Imana yari umuntu avuga ngo ikintu cyose ntaronse mu neza si canje icanje nico ndonka mu mahoro by'ukuri hari ibihe binashika ugasanga uretse no ku butunzi gusa n'umuntu kuronka icubahiro kihakwa kumukura ku Mana urazi Gatieri sa hari ibintu bitatu umuntu abinesheje azobona ijuru ikintu ca mbere gikunda kwica abantu ni ikintu citwa ubutunzi ubutunzi ukabona urashoboye kubunesha ibintu byose ukabikora mu rutonde ukabikora neza ukaguma n'ubwo butunzi ukumva icubahiro n'icimana ntiwumva ko ari wewe wahindutse ahubwo Imana cyangwa Imana yagira ikigirwamana ubura umuntu yashitse ku musaraba amafaranga niyakoze ibara uzurabe ivyaha byinshi bikorwa mu isi kubera ifaranga inoti niyo n'intambara zose ubona ziri mu isi n'ubutunzi haniri Afrika yacu ubona abazungu bayihagaze ko bagwana wumva ibihugu biriko bisitanira kujya muri Kongo nizijya nzahabu ziri nejya koruta n'ibindi nibijya biriyo rero ubutunzi bwishise umuntu yabugendeye hejuru akabutegeka nijyo urazoribona ikindi kigira kabiri ikintu cyitwa icubahiro kirishe isi kirisha abantu kiratuma abantu bava ku Mana ndetse n'abakozi b'Imana agatangura gukoreshwa ibintu bikomeye n'Imana agatangura kubona abantu bamurondera agatangura kubona urabona acasigara ari wa muntu akagagara kuzura ugasanga ni wa muntu abakeneye amasekirite akeneye ababodyguard akeneye ukabona n'umuntu atacekegwa ariko nitegereje inyifato y'umwami wacu Yesu yagenda n'abakene Yesu yagenda n'abashonje Yesu yagenda n'abantu bato nta wamurondera ngo amubure Yesu yiyegereza abantu kandi yashaka ariko mbaye wati jewe ati nokenera n'ingabo zingana gute nozihamagara mu ijuru zikamanuka ntiyigeze agomba kwerekana yuko ari umunyacubahiro yagumye afise ikirenge hasi rero umuntu n'abaririmbyi uzuraba umuririmbyi yatanguye bagatangura ari mutoye kagenda duka kagenda agira akundwa n'abantu tusigara ubona umengo ni ikigirwamana ariko harahiriwe umuntu muri ivyo vyose agenda avuga ngo icubahiro si canje ariko icubahiro ni ca Data akagenda aca bugufi ahubwo abantu hariho ndazi umukozi w'Imana uravuga ati jewe ego muriko muranshima muriko muravuga ko nakoze ibinabiriye atariko ibi bintu binteye ubwoba ibi bintu biranteye ubwoba reka ngaruka nikicubahiro ndagisubize uwakimpaye urumva ko guca bugufi kavuga ati ibi byose si jewe ibi byose si jewe n'uri ko arankoreramo yangize igikoresho ciwe mugabo uyu munsi abantu bafashe ibintu vy'Imana babigira ivyabo baravyitirira Imana ukamenga bayikuyemo ariko arahiriwe umuntu agumiza Imana imbere akavuga ati Imana tutari kumwe nta kintu na kimwe noshobora uyo rero n'umuntu ahiriwe gose arahiriwe uyu azobona ijuru kuko yaramaze kunesha jewe hajya jewe arakomeye jewe arakomeye ariko igihe wamaze kwinesha wewe ukinesha ahubwo n'iryo sengesho twari dukwiye no gukora abana b'Imana ni na hamwe binashika kwagiriza umuntu biroroshe ariko umuntu kwiyagiriza amafuti ngo yakosowe umuntu yinesheje abanesheje isi umuntu yinesheje abanesheje isi
kuko hajya satani nta n'umunsi umwe gazoza kugutera ngo waze kuzana ibindi bintu agukwegesha umugozi uri muri wewe. Yes, umuryango wuguriye ku buzima bwawe niwo satani acamo. Ugira hari uwundi mushasha yo kugurura, yugurura usanzwe wuguruye, aca mu usanzwe wuguruye. Mugabe igihe hose hadadiye taronkaho yinjirana. Rero ikintu citwa icubahiro umuntu akinesheje arahiriwe. Ikindi rero gikunda gutsinda ikintu citwa sex. Kakantu karimwe ibintu bikomeye. Ego satani aragacamwo. Umukozi w'Imana nesheje ivyo bintu kandi sinabagore sinabagabo gusa n'abagore ubinesheje akabigendera hejuru akumva ati ana Yozefu akabera nka Yozefu akabwira nyina buja ati naho nari kuronka amafavera angana gute sinshobora kuyaguza ico navuganye n'Imana. Amen. Kuko hari shari yaravuganye n'Imana. Rero ukabona unesheje ivyo bintu bitatu, amafaranga, icubahiro na sex, uba watsinze rurayi. Uba waratsinze. Rero ivyo nivyo byisha abana b'Imana bigatuma n'umugisha wawo bawutakaza. Ego. Ako tubona ko Isaka we yavyifashemwe neza. Yabaye umutunzi bihebuje kandi yagumye yifitiye umugore wiwe. Kandi ntibanibaruka mugabo wakomeza kwihangana. Ego. Oya Isaka vraiment Imana yari yaramenyanye n'Imana. Yari yaramenyanye n'Imana kandi umuntu wese yamenyanye n'Imana vy'ukuri. Ararinda ico kintu. Akavuga ati hako ntakaze imigenderanire yanje myiza n'Imana no takaza ibindi vyose. Kuko ndaguhe nk'akarorero. Uribuka Yobu urazi ko yatakaje abana biwe bose, agatakaza ubutunzi bwose, amagara akamuvako, ariko yavuze ijambo rikomeye. Ngo navuye mu nda ya mama ndi gusa, nzosubira mu nda y'isi ataco njanye, wareka izina ry'Imana yanje ngo rishigwe hejuru. Haleluya. Amen. Haleluya. Yobu aravuga ati ibi byose none sinabironkeye ngaha, iyo abimpaye ko ari yemeye kubintwara reka ndendere ikikora. Rero numva abantu b'Imana nukuri dusenge dusaba Imana iduhe guca bugufi, iduhe kubaha, iduhe kugendana kugenda uko Imana ishaka. Nta kabuza ivyo yaduteguriye byose tuzobigenderamo, nta muntu umwe ashobora kubitwara. Uvuze ikintu gihambaye, iyo principe irahambaye yo kumenya ko umuntu ava mu nda ya mama atacafise akagenda atanico atwaye. Mugabo umuntu kumenya noneho ibyo iyi espace yo kuva mu gihe avuye mu nda ya mama no mu gihe agiye ibyo akwiye kuyikoramwo no kumenya ko adakwiye kurenga kw'iyo principe ni kiyo mu bintu bigoye. Ariyo mpamvu dukora kino kiganiro. Usanga hagati y'igihe umuntu avuye mu nda ya mama no mu gihe asubiye mu nda y'isi, aho hantu umuntu hakorera amakosa menshi atewe no kwibagira iyo principe. Ni gute umuntu yokora mu buryo adakwiye kwibagira ko ari Imana yamurungitse ku isi kandi no mu kugenda atacazotwara akirinda gukora ibibi bitewe nuko yagize umurengera. Uratse Gatieri nta rindi banga rihari, nta rindi nugusenga kandi ugasoma ijambo ry'Imana, kuko iyi niyo amabanga yose arimo, niryo rishobora kukurera, niryo rishobora kukwibutsa. Ega hande umuntu ashobora kwidibamira akibagira. Hari ijambo bavuze tugitangura ati haraho umuntu usanga iyo akeneye ikintu asenga muga yamara kukironka ari nk'akazi dufate ugasanga nta mwanya kironka, uba wibagiye gose, uba wihenze. Kuko iyo yakaguha si wowe akihaye, iyo wasabye wa munsi ngo ikaguhe nubira carindiriye kuyicubahiro. Rero numva ngo nukuri umuntu wese nkunda, umuntu wese sabira Imana nuko yoguma ku mavi, igicaniro cyo mu mutima wiwe kikaguma caka, kuko iyo caka satani ntiyomwibagiza, ibyo afise ntivyomwibagiza, yoguma yibuka ya Mana yabimuhaye. Kuko mba gusenga ega ni itegeko, gusenga se n'ubuzima. Ukamenya ngo ni naba ntariko ndasenga ndiko ndabaho. Iyo utasenga nturi kurabaho. Iyo udasoma ijambo none uri kugaburira iki impwemu yawe, ko twabonye ko impwemu ari we muntu.
arigize umuntu none igihe utari kurayigaburira none izotungwa niki ko ari ikwibutsa ko donc we utigenga rero ni vyiza ngo wame wibuka ko ikintu gishobora kukurinda no gusenga no kuba mu ijambo ry'Imana hari umurongo ngira ngo ni Salomo yabivuze yavuze ngo nugendana n'abanyabwenge nawe uzogira ubwenge nivuga ngo abo tugendana nabo nibo dusa nabo Dawidi yakora ibishoboka byose akagendana n'Imana Imana imutiza ubutunzi bwinshi kugeza igihe yavuze ati none nokora Imana iki ko ibyo byose mfise ariyo yabimpaye aciyemvira kubakira uhoraho ingoro kandi Imana avuga ati we niwo yubaka wakoze amaraso menshi izubakwa n'umwana wawe bije uravye bije yakoresheje kugira ngo yubake iriya ngoro ni nini cyane nini bihebuje bivuze ngo uko umuntu akomeza kwegera Imana imuhishura ibikwiye ni nayo imutiza ubutunzi kugira ngo ayikorere kandi nayo ishobora kumukoresha iby'ubuhizi rero hambavu yo gusenga umuntu akwiye gukoresha uko byose akiyatasha ku Mana niko ndavyumva yego cyane gose urumva ego y'Imana ikuguruye kaguha umugisha ubundi ntaba ari umugisha wawe wenyine oya ivyo guhaye si vyawe nukugira nawe bere isoko y'umugisha abandi kandi igihe uri kubikoresha neza Imana igomba ivomera igomba ivomera mugabe igihe atacu uri kuratanga ani rugariyo robine kugira avuga ati ndabimuhanga abimaziki mugabe igihe uzi neza kubiguhaye kugira ngo bere inyunga abandi erega Imana ntizobanuka mu isi gukora Imana ikoresha wowe nanje amen Imana ikoresha wowe nanje mbeko Imana mbona ivuga ngo je ndi se w'imfubyi nka umugabo w'abapfakazi none Imana izomanuka ize gukorera abapfakazi izokoresha abantu ica muri wewe kugira ngo ukorere abapfakazi ica muri wewe kugira ngo ukorere ya mfubyi twebwe rero ikoresha ivyo duha no kugira ngo bibere umugisha abandi amen wa turiko twegeza kurangiza ikiganiro uko umuntu agenda yifata uko agenda hari igihe umuntu agira ubutunzi bukamubera umurengera nimba uwo byashikiye agakora amakosa atewe no kuba yagize umurengera atamenye ingene abyifata uwo mugiriye nama reka nshaka ndaguha akarorero ko watunze hama kiyibagira umuntu yitwa Salomo Salomo yabaye mutunzi ngo rurangiranwa kandi mu ntango burya Salomo yari yatanguye neza ukuri buku munsi aje gusenga Imana ikamubaza ngo nayisaba ico ashaka yasabye ubwenge Imana iranezerwa cyane kuko burya umuntu afise ubwenge amenya kuroranya ibintu byose mugabo mu nyuma yaratewe ategwa n'impwemu y'ubusambanyi yifuza ari umva Salomo yagize ubwenge hamwe Imana imukoresha ibitangaza hanyuma ararengwa aravuga ati bure ikintu je gisigaye je Salomo nta Imana itampaye reka ntangore kwinezereza barabyaranye urumva iyumvire abo bagore mu mwaka urumva umwaka ntugize na 365 jours ni mugabure mwumvirize umugore ngira ngo hari wo bashobora kumarana imyaka 2 batarabonana oya direct ni 3 urumva nk'itatu atabonanye n'umugabo wiwe none ubwo butari ubusazi bukomeye rero yagize umurengwe umutera ivyaha mugabo burya abana abantu turahiriwe mu nyuma yarigaruye arabona ko ivyo yagiyemwo vyose ari ubusa ko yavuze ati finalement ubutunzi niki je Salomo narakobotse ndakora ibintu by'ibitangaza ati none mbega je ni nafa ninda zobisigara bizoribwa na murundi bizokogwa nande bizokurikiranwa nande afise ubwenge nk'ubwo mfise mbega abantu ntibazovyonona ega niko bimeze tiye umuntu arashobora gusaba agakora gakoboka hama agasigira ibintu abana biwe bakabijya umunsi umwe kandi yabikoreye imyaka n'imyaniko akaruhaka agasonza agahwera akagira ibintu ariko umwana akavyonona ariko we yarabiruhiye rero Salomo yaratawe aravuga ati finalement ibintu bitari mu Imana byose n'umuyaga ati nuguhahamira umuyaga n'ubusa
rero natwe tumenye ngo ibintu bitari mw'Imana no guhahamira ubusa, ariko ibiri mw'Imana ikwigisha n'umurage urawusigira abana, kandi ukazogenda ukurikira ari umurage mwiza bidaherana nawe. Ega umuntu akorera ibintu bikajana nawe, ariko iyo biri mw'Imana bibera umugisha nabusize. Rero duharanire kusiga umurage mwiza mu byo dusize, kandi nitwe tubikora, si Imana imanuka ngo ubikore, ariko Imana tuyisunzira dufasha kandi tukabikora neza. Hari ijambo ry'Imana muri mu kuvayo rivuga ukuntu Imana yatumye Mose. Mose yari amaze imyaka 40, ngo ico gihe ngo cy'iyo myaka 40 bivuga ko ngo hoba hari hasigaye imyaka 10 kugira ngo akura Abisirayeli muri Egiputa. Aca akora ikosa, aheje gukora ikosa ryo kwica umunyegiputa, hanyuma abonye bene wabo bagwana, acavuga ngo ugirungire nk'ibyo wagize ngo wa munyegiputa, ubwo nyine carahunga. Yamaze imyaka 40 hariya mu buhungiro, abona kugaruka. Hanyuma uko kugaruka byatumye ashobora gutevya isezerano ry'Imana ku Bisirayeli. Bari kumara imyaka 400, baca bamara imyaka 430. Mu by'ukuri uko Imana ikora amaproje yose irakenera umuntu, ariko ntibivuze ko ibyimuhaye ngo abikoreshe gukora bya bindi Imana igomba, bigomba ibyo kumuryohera, niba ngo bibyo kumushimisha, hagushimisha Imana yabimuhaye. Oya n'ubundi ibintu Imana iguhaye si ibyo kugira ngo wiryohere urenze urugero. Non plus wavuga ngo ibyo Imana iguhaye n'iby'abandi gusa, na wewe hari ibyo uguhakwira n'abiri kimaze. Mugabo ibyo ukora byose ukabikora ku bw'icubahiro cy'Imana, ntushake kwegitagera, kuko Imana ntikunda indeza rugero, ikunda umuntu akoreye ibintu mu rutonde rwayo. Rero uko mbona nka Mose, c'est vrai, urumva hari igihe yatebeje abana ubwoko bw'Imana, nkuko natwe uyu munsi hari igihe dutevye amasezerano yacu kuyinjiramo, kuko hari igihe dukora ibyaha wari ugeze nkajya ugasanga usubiye ngaha ugatangura bishasha. Rero kenshi ibyo dukora byose hari biducereza, iyo turiko dukora nabi bikaducereza kwinjira mu masezerano. Imana yo nticego. Oya. Murakoze cyane, tugushimiye ku nama nziza utaze, zishoboye gufasha benshi. Wafashijwe nawe turamushimiye, tumusaba kubisangiza abandi. Reka turangize dusenga Imana. Mwami Yesu, turagushimiye ko wabanye natwe mwa kino kiganiro. Dusengeye ababene data twari kumwe mwa kino kiganiro, komeze kubahezagira. Dusengeye umwigisha w'ijambo, komeze kumwungura ubwenge no kumushoboza. Hanyuma ukomeze kugira neza abantu bawe, ukomeze kubitaho mu mpande zitandukanye. Hari igihe wibuka umuntu akibagira aho wamukuye, kandi n'abise byarabashikiye baribagira, ariko ntukemere ko bishika ku bantu bawe Mwami, uhora ubibutsa kugira ngo bibarinde. Hari n'igihe ukura umuntu mu byaha yarazengerejwe, ariko akagerageza agakizwa mugabo akavyibagira. Dusenze kugira ngo Mwami ukomeze guhumura abantu bawe, bamenye ko ari we wabatabaye, bitume birinda ibyaha n'ibisa navyo. Ngushimiye ko wabanye natwe, ngushimiye kwa kino kiganiro. Ukomeze kubana n'ishengero ryawe, ukomeze kubana abantu bawe, ukomeze kubazigama. Igihe n'ikigero uzoduha ijuru, uzotugirire neza mu izina rya Kristo Yesu. Amen. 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 Amen.